Сан доттагӀа Ахьмад ву тхан лулахь Ӏаш, вукху ши доттагӀа ву тхо шиъ. Ткъа хьастагӀа балхара чукхаьчча, тхайнаш чохь ца карийна, уьш чубахкалц аьлла, сайн чайна стага а дохадина, и молуш Ӏаш вара со. Оцу хенахь еана чуветтинчу 11-12 шо кхаьчна хилла долчу Ахьмадан йишас Барета элира соьга: «Бабас елахь кӀонцариг яийта боху», – аьлла. ХӀун яийта боху, ца кхийтира со. «КӀонцариг яийта боху», – юха а элира Барета. «Ой, ткъа я мукъане хӀун ю иза, ва Барет?» – хаьттира ас. «Ой, баккъалла цецъелира йоӀ, тӀаккха цхьа Ӏовдалчу хӀумане санна къаьрзина соьга а хьаьжна юха а: „Ва, кӀонцариг ю-кх, кӀонцариг“, – мохь туьйхира цо. АстагӀфируллахӀ, я со телхина вогӀу, я ахь бабас яийта бохучун нийса цӀе ца йоккху. Ялол, бабига шега хатта деза вайша иза, цаьрга дахара Баретий сой. Де дика дойла хьан, баба, чу а ваьлла, хӀокху Барета ахь цхьаъ-м яийта боху, хӀун оьшура хьуна? – хаьттира ас йоккхачу стаге. ХӀа, ас-м белахь кӀонцариг баийта бохура, – элира йоккхачу стага. Я со хьера волуш воллу, я суна вайн мотт ледара хаьа дага а догӀуш, сан дикачу десар баба, суна и хӀун ю-м ца хаьа, мукӀарло дира ас. Ялол, Барет, схьакхайкхал Ахьмаде, элира ас, цо мукъане кхетур вацара те со. Чуьра аравелира Ахьмад, бабас цхьа хӀума-м йоьху, суна иза хӀун ю ца хаьа, кхета вехьа со цунах ахь мукъане, элира ас. Вела а къежна, хӀун ю аса, баба, ахь йоьхург? – хаьттира Ахьмада. Ой, яра саг лор тӀехь вац мотт ду суна, соьга, тӀаккха шен кӀанте хьаьжира баккъалла цецъелла йоккха стаг. Ас-м кӀонцариг яийта бохура кхуьнга, веште яра кхетариг волуш-м вац, елаелира иза. ХӀа, хӀокхо-м кӀонцариг юьйций, баккъалла ша со кхета вогӀу моьттуш велавелира Ахьмад. Вайн сан да мел ца воллийла, Ахьмад, ахь со вийчий, суна иза хӀун ю-м ца хаьа. Алахьа оьрсийн маттахь мукъане, хӀун олу оцу ахь юьйцучу кӀонцаригах? – хаьттира кхоччуш тилар чу воьдуш лаьттачу ас. Шина куьйга шен ге а лаьцна, гӀаддохана вела хӀоьттира Ахьмад. ТӀаккха воьлучуьра ша жимма метта веачий: «Ой, кӀонцаригах оьрсаша чеснок олу-кх», – юха а вела Ӏийнера Ахьмад. Цуьнан багах иза доллушехь, гӀаддохана вела хӀоьттира со. Дехха лаьттира тхо иштта вовшех дуьйлуш. Оцу дийнахь хиира суна шарвайн диалектехь кӀонцариг бохург сармасех хилар. Ткъа ас оцу дешна дикка тидам бинехьара, ма-аьлла кхетар хиллера. Нохчийн литературни маттахь ма ду кӀо а, церг а боху дешнаш, ткъа уьш вовшахтоьхча, кӀонцариг ца хилла, хӀун хилла ду цунах? 1987-чу шарахь араяьллачу «Толамах тешарца» бохучу Саракаев Хьамзатан кинишке тӀера дийцар.